ese para el sábado. Está bueno. Está bien, como quiera, y nomás me dice, mándame el número de lotes si me la quieren el primer lote y a dónde le quiere después. ¿Tu alcance la quiere ir a las 7 en vez de a las 8? Está bueno. Kevin. Let me get the 70 too. 70. Yep.
Los bonos. ¿Quieren quitar el jale? Cuidado con la que te voy a dar con la falta. See you in the morning. All right, I got you. All right, Kevin, thank you. Bye.